pero hay un ruido, un problema mecánico. No es del motor, es de aquí mismo, de este sector. Como nos damos cuenta, ya hemos retirado la banda. Es Fabia 1.4 TDI A05. Este auto hace 2 semanas realizamos el cambio de aceite. El cliente también nos comentó que presentaba un ruido por el sector donde se ubica la banda de accesorios, más o menos como un chillido. A veces se agravaba y a veces se le quitaba. Se le hizo la revisión y se detectó que debía reemplazar el templador y la polea nervada del alternador. Ha transcurrido una semana, no realizó el trabajo y ahora tiene un sonido muy fuerte. Enciende. Apaga. Pues nada más y nada menos es el golpe, ruido, y lo que pueden escuchar no es del motor, es de aquí mismo, de este sector. Como nos damos cuenta, ya hemos retirado la banda. Enciende. Ahora lo que se puede notar también es que ya no solamente es la polea, sino aquí dentro en el alternador, escucha. Dependiendo en qué condiciones se encuentre el alternador al desarmarlo, mencionaremos también que si carga la batería, el testigo enciende y se apaga, pero hay un ruido, un problema mecánico. Como se encuentre, se procederá a realizar la reparación o el reemplazo de toda la pieza. El templador es algo que sí lo vamos a reemplazar de entrada porque también no vale. Reparación realizada con éxito.